المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Alhamdulillah pada malam hari ini kita kembali dapat berkumpul berhadir di tempat yang penuh dengan keberkahan dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam masjidnya, di dalam rumahnya, untuk melaksanakan dan menjunjung perintahnya, yaitu menuntut ilmu yang kita semua difardu'ainkan untuk menuntut ilmu. Salawat dan salam kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh sahabat, keluarga, para zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang alhamdulillah kita semua diberikan Allah Ta'ala anugerah di dunia ini dapat satu majlis, dapat berdekatan, dapat berkumpul dengan salah seorang zuriatnya Rasulullah, dengan beberapa zuriatnya Rasulullah, wabil khusus orang tua kita yaitu Habib Muhammad Syekh bin Ahmad Maulafilah. Kita doakan mudah-mudahan ngurus ini ditambah keberkahan dan diberikan segala macam kelapangan, segala macam kemudahan, diberikan kesehatan, keafiatan, kabul segala hajat beliau zahiran wa batinan, dan kita semua pun mendapat keberkahan dari beliau, dan tentunya seluruh para habaib yang mungkin kita sebutkan satu persatu. Para hadirin jamaah penuntut ilmu, jamaah majelis ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meneruskan kajian kita, yaitu masuklah kita kepada rukun sembahyang, tsumma ruku'u, yaitu yang disebut dengan ruku'. Kalau setengah bulan tadi kita membicarakan tentang ilmu yang berkaitan dengan masalah Fatihatul Kitab, yaitu membaca surah Fatihah baik secara bacaannya ataupun secara hakikat daripada yang membaca Fatihah itu sendiri. Sudah kita bicarakan itu walau sekilas, tapi mudah-mudahan ilmu nang sekilas, ilmu nang sedikit itu menjadikan sebab kita bertahan diajarkan langsung oleh Allah Ta'ala ilmu yang belum kita pernah belajar. Jadi kalau kita tahu ilmu tentang ilmu Fatihah, kita amalkan baik, kita membaca Fatihahnya semalam kayak apa, ujarnya Habib Ahmad bin Zain Yazidin membaca Fatihah itu mulai Bismillahirrahmanirrahim sampai Waladhdallin, tasydidnya ada 14 macam, 14 puting di sini. Nah kemudian kita membaca Fatihah itu semalam, kita mengamalkan ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, walaqad atainaka sab'an minal madani wal Qur'anal azim, yang pada hakikatnya Allah Ta'ala menyatakan di dalam Al-Quran baik
mulai surah Fatihahnya sampai seluruh daripada bacaan surah di dalam Al-Quran, Allah telah memberikannya itu, mendatangkannya itu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu kalau nang kayak itu zahirnya kita harus menuruti kayak apa Rasulullah membaca Fatihah. Kita harus menuruti kayak apa caranya Rasulullah membaca makhraj huruf per huruf di dalam Fatihah. Setelah itu paham kita membaca makharijul huruf yang ada di dalam surah Fatihah itu tadi, sebagaimana Rasulullah mengeluarkan dari mulut mulianya, dari lidahnya yang mulia, membaca huruf per huruf sehingga jadilah bacaan Fatihah. Maka hakikat di dalam membaca Fatihah itu sebenarnya adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu kita amalkan cara membaca Fatihah, mengeluarkan hurufnya tadi dengan caranya yang telah dicontohkan oleh Rasulullah, dengan hakikat hati kita berpandangan dengan syuhud batin yang benar, karena Allah menurunkan dan mendatangkan Fatihah itu tadi kepada Rasulullah, berarti yang lain pada Rasulullah hakikatnya pada awal membaca pengarang Fatihah. Artinya bila orang membaca Fatihah, maka jangan kada hatinya hanya memandang dan merasakan bacaan Rasulullah. Bila itu diamalkan, walau ilmu nang sabiti ini, Rasulullah memadahkan di dalam hadis ini, ujarnya Rasulullah, man amila bima alima allamahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Ada juga di dalam riwayat yang lain, man amila bima alima warathahu Allahu ilman laduniyyan. Sebiji ilmu kita diberikan Tuhan mengerti dan paham karena kita belajar. Kalau kita amalkan nang sebiji ilmu itu, contohnya tadi Fatihah, ketika kita mau mengamalkan ilmu yang sudah kita pelajari sehingga kita faham, nah bila orang ujar Rasulullah mengamalkan ilmu yang sudah dipelajarinya, maka Allah satu saat pasti akan mengajarkan kepadanya kalimatnya umum. Tuhan akan ajarkan berupa ilmu-ilmu nang inya ada pernah belajar dan belum diketahuinya. Makanya jangan bingung kita apabila orang ada sekolah pada tinggi ada lawas kaza sekolahnya, S-nya kada banyak, SD aja, tapi nya belajar ilmu lawan gurunya sabigi aja ilmu Fatihah, diamalkannya membaca Fatihah. Diamalkannya membaca Fatihah. Sekalinya orang yang mengamalkan membaca Fatihah ini, Tuhan kan memadahkan melewat mulutnya Rasulullah bahwa seluruh kitab-kitab yang pernah diturunkan Allah kepada para nabi dan rasul itu semuanya sudah tersimpul di dalam namanya Al-Quran.
seluruh apa aja yang dikandung di dalam sabihian Al-Quran itu sudah disimpulkan Allah di dalam surah Nang Handap yang disebut Sab'an minal Madani, yaitu surah Fatihah. Jadi kandungan Al-Quran 30 juz itu sudah tersimpul di dalam anggaran surah Fatihah. Jadi di dalam Fatihah itu kandungan Al-Quran masalah apa aja sudah ada di dalam Fatihah. Nah, ada di dalam surah Fatihah ini sudah Allah Ta'ala simpulkan di dalam satu ayat yang membuka daripada surah Fatihah, yaitu Bismillahirrahmanirrahim, tersimpul di dalam situ. Artinya apa aja masalah di dalam Al-Quran yang dibahas di dalam Al-Quran, yang diperintahkan di dalam Al-Quran, yang dilarang di dalam Al-Quran, dasarnya adalah Bismillahirrahmanirrahim, didasari dengan sifat rahmannya Allah dan didasari oleh sifat rahimnya Allah. Segala yang nampak-nampak, artinya amal yang diperintah dan seluruh apa aja yang disuruh di dalam Al-Quran, amal itu merupakan amal zahir, sudah tersimpul di dalam rahmaniyatullah, sifat rahmannya Allah. Artinya seluruh apa aja yang kita berataan mengamalkan syariat Nabi Muhammad SAW itu dikarenakan Allah bertajalli dengan sifat rahmannya, dengan sifat rahmannya. Jadi nampak semua ini rahmannya Allah. Apabila orang itu beramal melaksanakan seluruh apa aja yang diajarkan dan diperintahkan Al-Quran, amal perintahnya itu adalah batin, maka itu adalah tajalli Allah dengan sifat rahim yang ada di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Amal zahir tidak terlaksana, amal syariat kada terlaksana lamun Tuhan kada bertajalli dengan sifat rahman. Amal batin kada terlaksana lamun Allah kada bertajalli dengan sifat rahim. Rahman, rahim ini ada di dalam Bismillahirrahmanirrahim, sehingga kalimat yang dikandung di dalam Bismillahirrahmanirrahim ini sudah disimpulkan Allah di dalam huruf ba. Apa itu huruf ba? Hakikat daripada huruf ba itu adalah alif nang barabah. Jadi ba itu pada asalnya adalah huruf alif, tapi huruf alifnya barabah. Maksudnya barabah ialah alif nang sudah bujur-bujur merasa la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Andai kata alif itu kada barabah, tetapi alif itu tetap tegak berdiri, maka alif kada akan dipakai untuk sebagai huruf yang dekat dengan tulisan nama Allah. Coba lihat, ngaran Allah itu tulisan Allah tuh awalnya apa? Alif kada? Lihat di bang
Di dalam bismillah sebelum Allah tuh ada alif. Ada alif. Bismillah sebelum kita ada alif. Ada. Itu jaga. Tapi itu alifnya Allah. Ya kan? Alifnya Allah. Sebelum Allah itu ada kalimat ismun. Ada kada alif aturannya. Tapi ditulis ada kada alifnya. Kenapa alif kada ditulis? Untuk sekedar para lawan asmanya Allah, alif kada ditulis, kada dihitung. Karena alif jaga. Alif merasa punya wujud. Alif merasa punya kekuatan, sehingga alif kada diparahkan dengan ismullah. Sehingga yang parah dengan ismullah ialah karena hakun berabah. Andai kata ini berjaga namanya alif, tapi inya berabah. Hendak diberi Tuhan titik lebih dari satu ujar ulun kada sanggup lamun pian bari lebih daripada keperluan ulun sebagai hamba bian nang menandakan bahwa ulun memang lain dari nang lain, sehingga titiknya satu. Andai kata dua lain ngarannya ialah huruf ya. Kenapa ia kada menjadi awal daripada huruf nang parak dengan isimnya Allah, dengan namanya Allah? Karena ia sudah kelebihan daripada hajat. Titik dua apa? Coba lihat orang. Awan orang toh berisi sesuatu di dunia ini lebihan pada keperluan, lihat aja. Anak bapak Allah Ta'ala tuh alih-alih. Orang apabila sudah merasa inya tuh yang paling berharga, yang dipikirannya harta aja, yang dipikirannya baca siang malam harta aja, kadang awal empat majelis baca hari, jangan ada baca hari, gak ada ya. Tapi sibuk mau urus. Lihat tiba inya bertitik karena dibari indah jual lebih. Lamunnya dua ujar itu lain diri ulun. Kenapa jadi lain diri ulun? Lamun ulun nih dibari titik, ulun bukan siapa-siapa, supaya ulang tahu sekadar ulang ditahu ulun nih ulun bari titik sedikit ulun. Lapih indah karena apa? Labihan, ada perlu ulun labih. Sehingga nang parak dengan isimnya Allah ialah huruf. Ini pelajaran lawan kita. Makanya Rahman Rahim tersimpul di dalam bab. Kada bisa tercapai bersifat Rahman, kada bisa tercapai bersifat Rahim namun orangnya kada tawadhu. Kada bisa parak lawan Allah kalau orangnya kada tawadhu. Ilmu kada menentukan. Banyak orang berilmu tapi kada dekat dengan Allah. Kenapa? Makin berilmu makin sombong, makin berilmu makin merasa mulia. Ini kada bisa parak dengan Allah padahal sudah berilmu. Kenapa? Nang menghalanginya berdiri jagat nang kaya alim. Itu ilmu buat. Seluruh semuaan apa aja banyak. Ayo hafal nama apa aja, ilmu ini hafal, kitab ini hafal, Al-Quran hafal, tapi sombong. Bahkan tadi itu ada sombong aja. Sombong itu ada yang nampak di zahir, ada yang kada nampak di zahir. Nang kaya apa munnya nampak nang di zahir ialah orang nang inya kada mau tunduk dengan kebenaran meskipun kebenaran itu sudah jelas, kada mau tunduk dengan kebenaran itu sombong harapnya. Nampak kebenaran misalnya aja
orang azan di masjid, azan dilanggar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu kebenaran. Tapi kenapa kebanyakan orang mendengar kebenaran-kebenaran yang ini memang datang dari Allah Ta'ala, kada tapi pikir hendak membasuh muha, membasuh siku wa wudu, hendak melaksanakan sembahyang di rumah kah, di masjid kah, dilanggar kah, kada tegalak hatinya, kada kawanya melaksanakan sembahyang sebagai sembahyang itu adalah perintah Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya. Namun orang bujur hamba, orang itu menerima kebenaran dari Allah sehingga dia tunduk di hadapan Allah Ta'ala melaksanakan sembahyang pasti di rumah misalnya seorang. Tapi kata Islam lah sini ya Islam. Tapi dia sama pas aku dia hidupnya kan bisa pakai sini itu sembahyang. Ya Islam, tapi kada tunduk lawan Allah Ta'ala. Itu ngarannya sombong kepada Allah. Ada yang di luar tak kada sombong pada orangnya, tetap sembahyang, taat, orangnya berpandir lemah lembut, lawan orang kada pangarasan. Bisa lah sombong orang yang kayak ini. Nah disinilah pulang Tuhan hendak menghalusi, Tuhan hendak bujur-bujur menyeleksi nang mana nang bujur-bujur hambaku nang tunduk nang tawadhu. Oh sekalinya walau di luar binanya bina tunduk lawan Allah, taat lawan Allah, maasi lawan Allah, tapi merasa di hati nang taat nang berbuat ibadah tuh aku nang kawa sembahyang, aku nang kawa baca Quran, aku nang kawa bersedekah, aku meski di luar orangnya bina kada terlihat sombong. Punya ada orang berpandir apa itu sampai ini berhala minyak kada bisa melawan nih kada. Tapi beribadah merasa seorang lah nang beribadah, ini ngarannya sombong. Di mana sombongnya? Karena orang ini sudah merasa kawan itu bahasa kita, bahasa Arabnya merasa bersifat putra. Orang kawa itu kan yang kada putra kawa. Orang tak ada bersifat putra. Kawa lah hendak apa-apa, ada kawa. Arabnya kan kada kawa. Bahkan apa jadi kawa? Karena ada berisi sifat putra. Nah, tinggal lagi inya nang ketika inya tadi diberi Allah Ta'ala putra, kan Allah nang memberi, Allah nang memberi, berarti putra inya nang ini bangaran putra, tapi lahir pada putra Allah. Nah, ini memangnya salah nang ini iya nang kenapa jadi putra dan dua, ada dan dua. Nang sabuting tu bagian, nang sabutingnya qadir, nang sabutingnya hak Allah Ta'ala, nang sabutingnya itu adalah anugerah Allah Ta'ala. Ada dua, tetap satu aja. Pada hakikatnya kudrat itu hanya Allah Ta'ala aja yang punya. Lamun orang merasa di hati, berarti ngarannya kepandang dirinya. Sedangkan dirinya ini kadada, baik kadada berisi wujud atau kadada berisi sifat kudrat. Kenapa jadi mengakui? Nah disinilah sombong. Ia dalam iblis di dalam Al-Quran, ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin.
Bila orang tuh katuju aku sedikit aku baik di luar ataupun di dalam aku nampak banyak amal ibadat, aku nampak banyaknya salawat, aku nampak paling bagus, aku nampak paling itu dan ini, itu ngarannya menuruti sifat iblis. Hati-hati. Bapak kayak apa supaya kita tidak ambil sifat iblis? Buang keakuan. Jangan pandang kita ada punya sesuatu. Bapak apa nang kita semua anak ini kawa membaca Quran, apa nang kita kawa membaca salawat, apa nang kita kawa memperbanyak membaca tasbih, baca zikir. Apa itu? Itu semua antara lain anugerahnya Allah. Namun anugerah Allah, apa nang kita akuakan, apa nang kita sombongkan, apa nang kita akui, karena itu lain ampun kita. Nah maka disinilah orang, namunnya sudah dibagi Tuhan seperti ini, apa aja nang dilakukannya amal ibadat nang lebih daripada orang lain, inya kada kawa hendak sombong. Karena ini memandang semua dari Allah. Lamun sudah nang kaya ini, maka kesimpulannya tadi hanya orang nang bersifat tawadhu nang sebenar-benar tawadhu ialah kadada merasa berisi sedikit jua pun kawan. Bahkan apa jadi kawan? Dikawa akan. Kenapa jadi kawan sembahyang? Dikawa akan sembahyang. Kenapa jadi kawan baca Quran? Dikawa akan membaca Al-Quran. Siapa yang mengawakan itu? Allah. Lamunnya sudah nang kaya itu, jadilah orang itu ngarannya seperti huruf ba. Maka orang inilah yang berhak dekat dengan nama Allah, sedangkan nama Allah kada berpisah dengan zatnya. Maka orang nang tawadhu, nang kada ada sifat sombong, nang kada di batinnya ini pengakuan, inilah orang nang menjadi muqarrabin ngarannya. Nang terakhir nang orang nang jentuh ya bisa juga ya jentuh bisa ya sedikit lagi pampihan ini ya satu mata baca urusan awas ya. Dibalik pulang hanya itu tidak mampu yang tak awas. Ini bisa sedikit lah. Tapi baru rokok tadi kan jadi balik rokok. Iya kan jangan baca Fatihah ini. Yang terakhir orang yang muqarrabin nipang siapa? Ialah orang yang bersifat seperti huruf ba. Ba itu kawa kan dikenali lamunnya itu huruf ba kada ada titik. Karena kawa nang mengenal ba itu lamunnya kada ada titik. Maka kalimat ayat nang ada di dalam Al-Quran tersimpul di dalam Fatihah tersimpul di dalam Bismillahirrahmanirrahim tersimpul di dalam huruf ba tersimpul di dalam titiknya ba. Gara-gara titik inilah ada orang yang seperti ba, yaitu ba adalah seperti orang yang muqarrabin, yang didekatkan Allah kepada zatnya. Siapa ini penyebabnya? Ada titik. Titik ini apa? Titik ini adalah awal dari segala kejadian. Disebutlah titik ini ngarannya nuqatul wujud. Dari titik inilah berawal apa jua pun yang terjadi pada seluruh kejadian.
Titik ini apa? Titik ini ialah hakikatul wujud, yaitu zat wajibul wujud, zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahasa ringkasnya kayak ini aja. Kadada seluruh alam semesta kecuali dengan Allah. Atau apa itu aja? Kadada alam semesta nang ini tadi terkecuali disertai oleh Allah. Kadada perbuatan alam semesta terkecuali disertai oleh Allah. Kadada segala apapun keindahan yang ada di alam semesta terkecuali disertai oleh Allah Ta'ala. Maka artinya liputlah seluruh alam semesta ini hanya dengan satu titik, yaitu judulnya Allah. Kamandanya kita memandang Allah nampak, kamandanya kita mendengar Allah nampak. Apa aja nang kita gawi, nang kita kawa begawi tadi, karena nuqtatul wujud, karena Allah menjadikan sehingga nang nampak di dalam gawian kita itu adalah Allah. Habis kisah Bismillahirrahmanirrahim nang menyimpulkan mengandung seluruh apa aja yang ada di dalam seluruh kitab-kitab. Intinya ialah mentauhidkan Allah. Bahasa tasawufnya, kalau tauhid tadi kamu tauhid mentauhidkan Allah, asa Allah Ta'ala. Bahasa tasawufnya kadada lagi seluruh alam semesta ini terkecuali kesimpulannya adalah memusyahadakan Allah. Itu aja. Pendeknya, apabila kita luput daripada mentauhidkan Allah, maka kita pada sampai ngarannya pada kesimpulan Bismillahirrahmanirrahim. Bila kita pada memusyahadahkan Allah, berarti kita ngarannya pada bertamuan ngaran kesimpulan dari seluruh isi Al-Quran. Apapun kebaikan yang kita punya, tanpa mentauhidkan Allah, tanpa memusyahadahkan Allah, itu ngarannya kadada kesimpulan kebaikan itu. Tikar aja ilmunya kadada, lipitannya itu tahambur, upiah. Ini pasti ada di ujungnya, nang kunciannya itu ada. Mungkin ada itu tambur. Maka untuk mengunci seluruh kebaikan, jangan sampai tahambur, jangan sampai hancur, jangan sampai runtuh, kadada lain. Tauhid bujur-bujur harus dipegang. Jangan memandang wujud khayali, jangan memandang wujud nang kadada wujudnya ini. Wujud kita kada asli, wujud nang bujur-bujur nampak dan nyata adalah wujudnya Allah. Di mana kita kawan memandang wujudnya Allah ialah di dalam memandang wujud sekalian alam semesta. Apabila ingat nangka itu pakaian kita, ngarannya jalan kita mengenal Allah melewat la ilaha illallah. Simpul sudah, habis sudah. Apabila kita taruh sangka lagi sedikit, salangkah lagi kita taruh sangka lagi nang ujar kita bahwasanya wujud alam semesta ini ada, tapi nyatanya ada. Nah, adanya karena diadakan oleh Allah Ta'ala. Berarti di dalam seluruh wujud Allah, wujud alam semesta nang nampak wujud Allah Ta'ala. Nah, kita memandang wujud Allah, memandang wujud Allah Ta'ala melewat memandang alam semesta. Kita taruh sakan salangkah lagi nang ngaran alam semesta itu apa? Alam semesta itu sekalinya ialah nur kekasihnya Allah, yaitu nang ngaran Nur Muhammad.
Apabila kita hanya memisrahkan pandangan hati kita memandang alam semesta ini adalah Nur Muhammad, arahnya jalan kita menuju Allah, jalan kita mendekatkan diri kepada Allah, jalan kita untuk mengingat Allah ialah dengan jalan Muhammad Rasulullah. Pilih aja lagi. Ujar bisa kumpul kayak ini bahari sini bapasan. Jalan yang kita himati ialah jalan Muhammadur Rasulullah. Karena apa? Karena jalan Muhammadur Rasulullah ini lebih utama dan lebih istimewa dan lebih mulia serta lebih tinggi daripada jalan tauhid. Kenapa jadi kayak itu? Karena kalau kita jalan la ilaha illallah itu adalah la fa'ila illallah. Kita hanya mengenal bahwa seluruh alam semesta ini adalah af'alnya Allah. Duduknya tauhid kita syuhudul af'al. Apabila kita tahu sangat jalan kita Muhammad Rasulullah, kita memandang nang af'alnya Allah nang ini tadi, Tuhan menjadikan alam semesta nang kita sebut dengan af'al itu dari nurnya Rasulullah. Maka nur itu adalah sifatnya Allah. Tauhid itu sifat selangkah lebih tinggi dan lebih mulia daripada tauhidul af'al. Nah ini, misal kita sembahyang, misal ini misalnya pengamalannya, padahal pengamalan tuh liput semua, baik siang ataupun malam, berdiri ataupun berduduk, tapi dicontohkan sebutin, misalnya kita sembahyang, lalu kita misalnya diawali berdiri dahulu untuk sembahyang. Kada angkat takbir, kada takbiratul ihram dahulu kita di dalam sembahyang yang itu, kada masuk dalam sembahyang dahulu terkecuali kita bujur-bujur mengenali siapa diri kita. Oh, diri kita sekalinya adalah alam nang baharu. Alam nang baharu nang ini kenapa jadi ada? Karena Allah nang maulah. Lamun Allah nang maulah berarti diri kita ini seikungan, baik wujud ikungannya ataupun gawian gerak dan diam yang ada di awak kita ini adalah fi'lullah, fi'ilnya Allah, gawian Allah. Hanya kita ngangkat takbir Allahu Akbar, kada kita lagi gitu karena sudah karam di dalam fi'lullah. Kada ada lagi nampangan kita, nangaran kita ini adalah fi'lullah. Allahu Akbar. Kada ada. Hendak ada kalau orang mau mati di belakang kata Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi belakang. Allahu Akbar. Saya artinya mau mati saja. Maliki yaumiddin, menyaring. Berarti ini narannya tihang berulang. Lamun orang af'alullah tak kada berubah. Baik itu kalau sholli fardhu maulidi dalam rakaat masjid ini makmum berikum nama umat Allahu Akbar. Itu bahasa kalinya. Lalu berubah aja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, jadi Tuhan. Ori salahnya menentu. Allah, ini Tuhan di belakang itu aku mau juga. Orang bertauhidul afal kadang itu tetap dengaran lain seorang apa anak kita puji. Kita ini afalnya Allah, kita ini fi'ilnya Allah. Tetap sembahyang sah
mulai awal sampai akhir. Kadang-kadang kita memandang di hati kita bahwa ini kita, tapi kita hanya merasakan dengan pandangan hati bahwa nang sambah yang ini adalah fi'ilnya jua. Fi'ilnya jua. Sampai apa lagi? Itu lamun jalan la ilaha illallah. Lamunnya kita jalan nang semacamnya jalan Muhammadur Rasulullah, habisakan dulu sebelum mangkat takbir bahwa nang ada bacongkong nang ini tadi, nang nampak nang ini tadi, gerak dan diamnya ini bujurai fi'lullah, tapi fi'lullah itu dari Nur Muhammad. Fi'lullah nang itu tadi nampaknya itu Tuhan menjadikan dari nur kekasihnya juga, yaitu nang disebut dengan rahasia Nur Muhammad. Seikungan hancur gambaran kita tadi, fana tenggelam di dalam lautan Nur Muhammad. Hanya mangkat takbir pun sudah Nur Muhammad aja, lagi nang ada lagi nang lain. Allahu Akbar. Siapa nang takbiratul ihram ini? Nur Muhammad lain aku. Siapa nang baca Fatihah? Bismillahirrahmanirrahim. Iya, nang jadi disuruh nang jadi imam itu nang afdal nang menjadi imam. Di dalam kitab Taqriratus Syadidah, di dalam kitab situ Habib Ibrahim bin Zaid bin Smith mengatakan, apabila kita hendak berjamaah sembahyang hendak berjamaah di mana aja berjamaah. Apabila di situ hadir seorang sayyid, maka nang paling istimewa dan nang utama, nang maju ke depan ialah sayyid. Itu kalau bisa dimungkin. Karena sayyid itu kada bangaran sayyid, habib itu kada bangaran habib, terkecuali karena di dalam batang tubuhnya ini mengalir darah mulia dan darah suci, darahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adakah yang lebih mulia daripada misalnya ini kitab anu 50 jilid, ini tuan guru anu hafal anu kitab hadis kutubut tis'ah, pada kutubut sitah, pada kutubut tis'ah. Akan orang kutubut sitah aja, yang kutubut tis'ah 9 macam kitab hadis tanggal-tanggal itu hafal. Bandingkan dengan setitik daripada setitik, kada setetes, kada setitik daripada darah Rasulullah. Mulia nama kira-kira mulia darah Rasulullah, apalagi setikungan. Paham ya kira-kira memaham nang ini ampih memandang Habib Syekh gitu kan, Habib aja lagi nang nampak benar di dalam Habib Syekh ini Habibullah sehingga bila sidir jadi imam kita kada merasa sidir nang jadi imam, kada merasa sidir nang jadi imam. Siapa nang jadi imam? Punya Habib Syekh jadi imam Rasulullah. Habib Syekh kada berdarah, coba Habib Syekh kada berdarah Habib Syekh. Kau lah jadi imam, sedangkan sidir nang ini tadi kau jadi imam karena darah sidir normal. Habib Syekh mana aja kada turun sidir tekanan rendah darah sidir atasnya 80 aja ya Allah, bawahnya 60, kada kau turun sini hanyut benar aja
Kau lah sih datang ke masjid ini, kadang awal datang itu rantah kanan aja, yang darah rendah. Kenapa sidin jadi kawan sehat? Kenapa jadi sehat? Darah sidin bujur istimewa. Paham ya kira-kira? Lamun melihat Habib tuh kadang melihat Rasulullah tuh orangnya terlalu. Nah itu dah itu. Nah, lalu nang kayak ini, ketika kita sembahyang tadi, kitanya aja di dalam hendak sembahyang tuh sebelum sembahyang mengarahkan diri di dalam Nur Muhammad. Kayak apa lamun Nur Muhammad ini dipimpin oleh Sayyidnya Nur Muhammad? Kayak apa kira-kira? Nang memimpin nurnya nang ini, iya orangnya kayak apa kira-kira? Kayak apa kira-kira? Mudah-mudahan kita diberi Tuhan paham sampai ini sehingga kita ini walaupun zaman boleh jauh daripada Rasulullah, akan tetapi pandangan Rasulullah tetap kepada kita sebarat karena kita bujur-bujur mentaklim, membanggakan dan mengihtiram, memuliakan kepada wujud sidin yang ada pada seluruh alam semesta, apakah lagi yang ada pada durian sidin yang berhambur di permukaan alam semesta. Dan sini aja dulu kali jadi rukuk hari raya insyaallah. Mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan barokah dunia dan akhirat, mendapat pandangan daripada baginda Rasulullah SAW, sehingga kita diberi kelapangan, kita kadang lagi sumpah, kadang lagi galau di dalam kehidupan ini, karena kita sudah mengerti bahwa Rasulullah itu pernah jauh dari kita. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin shalihah wa ila hadratin nabi wa amin nabi al-fatihah.